Yesu nashimwe cane, muhawe umugisha n'uhoraho yaremye ijuru n'isi. Yesu abagiriye neza aho muri hose, abari mu mabisi, abari n'amaguru, mwami Imana abarinde kuri ino saha ya sasita. Ngomba gusangira ijambo riri mu Migani 21 akarongo ka 23 riravuga ngo uwurinda akanwa kiwe n'ururimi rwiwe aba arinze umutima wiwe amagorwa yose. Amen. Yesu nashimwe cane, Yesu abandanya abagirira neza. Iri jambo ngomvye kuribasangiza ko ryaramfashije mu gihe nari mu kigeragezo guhera muri 2020 gushika muri 2024, aho nigeze kuvugana n'umuntu w'umusore hama asaba ifoto. Iyo foto ndayimwima, mugawe we yarayimpaye, hama biramubabaza ku buryo wewe vyatumye anyararaza amajambo atari meza. Rero nagomba guhanura abakobwa cane cane bakiri mu myaka y'ubuadolesa, birinde kwifotora bari gusa, birinde kwifotora amabere yabo, ibitsina vyabo babirungikira abahungu, kubera harya abahungu baravugana, abahungu baraguhanahana, ukabona haza abahungu benshi kukuresha, ukibaza ngo n'urukundo bagufitiye, kumbe harico bagomba kuverifya. Rero jewe iri jambo ryaramfashije, sinigeze nisigura, sinigeze mvuga vyinshi, narahoze kuko nari nzi ko ntaco niyagiriza. Jewe iyo foto ntayo namuhaye, ariko we yarayimpaye. Mugabo satani yagomvye kukurondera, yagomvye kukwimba, ntabura haca kugira akugirire nabi. Rero ngomvye guhanura abakobwa nduta, hariho abanduta, hariho abahungu baba aba diaspora bari hanze, agomvye kuguha amafaranga akubwira ati banza umpe ifoto yawe uri gusa. Rero ntimuba muzi ico agiye kuyikoza, ivyo bintu muvyirinde. Abo baba bamaze kubikora ntibabisubire, aba batarabikora muvyirinde. Umuhungu ntazogukunda ngo nuko ngo wamwihaye uri gusa, umuhungu ntazogukunda ngo nuko wamurungikiye ifoto yawe uri gusa, umuhungu ntazogukunda ngo nuko wamurungikiye amabere yawe. Oya, umuhungu agukunda kuko yarasanzwe yogukunda. Ntibisigura ko wifotoye ukamurungikira uri gusa, ukamurungikira amafoto yawe ateye isoni ngo niho azogukunda. Rero ndiko ndahanura abakobwa mubireke ivyo bintu. Mbega kuki bobo batabikora? Jewe muga urumva uwo wundi we yarabikoze, mugabo vyatumye nanje ngira iceyi ku bantu, kuko we yaciye abihindukiza abinshirako. Muga nta kuri kurimwo, kuri kuza Imana gusa. Ijambo ryamfashije riri ryo mu Migani, ryaramfashije ngo uwirinda akanwa kiwe n'ururimi rwiwe aba arinze umutima wiwe amagorwa yose. Amen. Ijambo ryaramfashije, ndashobora kwihangana ndavuga ati reka mpore, igihe kizogera uruvugo ruhere, amajambo ahere, kandi ndazi yuko Imana izobishira ahabona igihe kigeze. Ibi rero ndabivuze kugira mpanure abakobwa benshi babikora. Ntubisubire, mubireke kubera umwe wese afise igihe ciwe, umwe wese afise uwo Imana yamuhaye. Urazi yuko iyo foto ushobora kuyimuha umuhungu, uca usanga utwawe n'umugenzi wiwe abizi, wibaza ngo bizokoroha mu rugo, bizokoroha. Usanga akantu gato aca bigutuka. N'uwo muhungu umuhaye iyo foto, naho wogirirwa amahirwe mukabana, uzosanga arabigututse mu nyuma. Yesu rero abahe umugisha, abagiriye neza. Nagomvye kubahanura ndababwira ati mwirinde, umwe wese afise igihe ciwe, umwe wese afise umugabo Imana yamuteguriye. Ntimwiyararaze ku ma réseaux sociaux, ntimwiyararaze ku ma WhatsApp. Oya, uwumaze kubikora niyihane avuga ati Mana mbabarira,
asabe n'imbabazi uwo yabikoreye, uwo yahaye izo foto amusabe imbabazi. Ndamaze kubona abahungu iyo ashatse kugukorera ikibi arakigukorera, ntabe hoho ngo arakijijwe umudayimoni umufashe neza neza, arabikora. Ko mu masengero hose si kuvuga ngo haraberanda yabo, abo tubona bambaye basobetse si bose ari abakizwa, hari ababa baje gutesha ibanga abakobwa b'abakristo. Rero Yesu abahe umugisha, abagirire neza mwa bana b'abigeme, mwiyubare mwirinde